Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Yang kami muliakan, yang kami hormati para alim ulama, guru-guru agama, wabil khusus kepada Ayahanda Kiai Haji Masrani LC, pimpinan Majelis Taklim dan Salawat Kamilah. Yang kami muliakan dan kami hormati Ayahanda Kiai Haji Mahlani Hamdan, pimpinan Pondok Pesantren Darussalam Muara Tapus. Dan yang kami hormati Bapak Kepala Desa Muara Tapus, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Marilah kita panjatkan puji dan syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan taufik, hidayah serta inayahnya lah sehingga hari ini kita bisa sama-sama berkumpul bersilaturahmi dalam rangka memperingati peringatan Isra wal Mi'rajnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta haul Abah Guru Sekumpul yang ke-17. Salawat serta salam tercurah keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah membawa kita dari alam gelap gulita menuju alam terang benderang, minaz zulumati ilan nur, yang berlandaskan iman, Islam dan ihsan. Para hadirin wal hadirat rahimakumullah, ulun atas nama pembawa acara akan membacakan susun acara pada hari ini. Yang pertama pembukaan, yang kedua pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran, yang ketiga sambutan atas nama panitia pelaksana, yang keempat ceramah agama, yang kelima doa. Baiklah, kita masuki acara yang pertama. Untuk membuka acara kita hari ini, kami mintakan kepada Ayahanda Kiai Haji Masrani LC waktu dan kesempatannya, dipersilahkan. Ila hadaratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kulliyatin salih wal Fatihah. Terima kasih kita ucapkan kepada Bapak Mualim tadi. Semoga dengan pembacaan surah Al-Fatihah tadi, acara kita pada hari ini berjalan dengan lancar. Kita masuki acara yang kedua, pembacaan ayat-ayat suci Al-Quranul Karim. Untuk ini kami mintakan kepada Al-Ustadz Ahmad Bejermi yang datang dari Haur Gading. Waktu dan kesempatannya dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. سبحان
من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami ucapkan kepada Al-Ustadz yang datang dari Horgading tadi. Semoga dengan pembacaan Al-Quran tadi kita semua mendapatkan pahala yang berlipat ganda. Amin. Kita masuki acara selanjutnya, yakni sambutan atas nama panitia pelaksana
Untuk ini kami mintakan kepada Bapak Fahrianata waktu dan kesempatannya dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukurillah, wa ni'matillah, la hawla wa la quwata illa billah. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya wa mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yang ulun muliakan Ayahanda Haji Mahalani, pimpinan Pondok Pesantren Darussalam. Yang ulun muliakan Ayahanda Haji Masrani Ilsi sebagai tetua masyarakat kami di sini. Ulun minta izin lawan sampean menyampaikan secara singkat permintaan maaf atau ucapan terima kasih yang sedalam-dalamnya kepada yang pertama, ucapan terima kasih kepada seluruh warga masyarakat di lingkungan jamaah Masjid At-Taqwa Muara Tapus yang secara bahu-membahu 2 hari sebelumnya, baik secara konsumsi, dekorasi, serta pendanaan, sehingga acara ini bisa terlaksana pada malam hari ini. Sebelum ulun melanjutkan kata sambutan ini, ulun mengajak pian sabarataan yang belum berniat iktikaf, marilah kita bersama-sama berniat iktikaf. Semoga dengan niat iktikaf ini peringatan ini bertambah berkah. Kita mulai. Nawaitu an iktikafi fi hajal masjid sunatalillahi ta'ala. Sahajaku beriktikaf dalam ini masjid sunat karena Allah Ta'ala. Selanjutnya ucapan terima kasih yang kedua ulun sampaikan kepada Bapak Yanur, Kiai Ustadz Yanur yang datang dari Kalua, yang secara sukarela atau berbesar hati mengabulkan hajat kami di sini untuk memberikan tausiah atau penerangan agama seputar peringatan Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad SAW. Ucapan yang ketiga, ucapan terima kasih yang ketiga kami ucapkan kepada seluruh hadirin dan hadirat jamaah peringatan Isra Mi'raj dan haul guru sekumpul yang ke-17 pada malam hari ini yang datang dari segala penjuru. Selanjutnya ulun atas nama panitia juga memohon maaf jika seandainya dalam sambutan kami ada kekurangan, kekhilafan atau yang kurang berkenan di hati pian-pian barataan. Ulun atas nama pelaksana memohon ampun dan maaf. Semoga pertemuan ini atau peringatan Isra dan Mi'raj pada malam ini mendapat berkah, hidayah dan taufik dari Allah Subhanahu wa taala dan dicatat sebagai amal ibadah yang menjadi saksi di yaumil akhir nanti. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita masuki acara selanjutnya yang keempat, yakni acara yang kita tunggu-tunggu, ceramah atau tausiah agama yang akan disampaikan oleh Al-Ustadz Muhammad Yanur yang datang dari Kelua. Waktu dan kesempatannya dipersilahkan. Sallu ala Nabi Muhammad.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul aliyyul kabir. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhul basyirun nadhir. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim wa azim ala abdika wa rasulika sayyidina Muhammad As-Sirajil Munir wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil masir. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib, para syaraif, para tuan-tuan guru, para muallim, terlebih khusus yang mulia Ayahanda Kiai Haji Masrani Hamdan, juga Ayahanda Kiai Haji Mahlani Hamdan, dan semua guru-guru yang berhadir pada kesempatan acara malam hari ini teriring doa. Mudah-mudahan para habaib, para syaraif, guru-guru kita semuanya panjang umur, sehat walafiat, dikabulkan segala hajat, serta selalu dalam lindungan Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Segenap para panitia yang ulun hormati, yang ulun muliakan, hadirin, hadirat, pecinta Rasulullah, pecinta waliullah, yang ulun muliakan, yang ulun banggakan, mudah-mudahan sabarataan mendapatkan ridha Allah subhanahu wa ta'ala. Syukur alhamdulillah, malam hari ini kita ditakdirkan bisa berkumpul di dalam masjid yang cukup besar ini, namun belum selesai-selesai karena biayanya ganal ini. Masjidnya ganal, tentunya biayanya ganal. Liwar ganalnya ini pian, ganal lah gitu. Uyuh nuntungakan gini, panitia minik cari duit ini. Tapi insya Allah mudah-mudahan kalau kita mau saling bahu membahu, masjid ini lakas saja pang tuntung. Cuman kadang-kadang orang Islam ini model gaya-gaya kada tapi perhatian kayak itu lah. Kada tapi perhatian lawan urusan agama, kada tapi perhatian. Bila ada aja hendak menyumbang, model kayak malihati nang lain dulu, orang berapa aja, jurang 20 saya aku 15 gitu ya. Orang mau orang 20, awak salawi kayak itu aturannya, atau awak 100 kayak itu. Ini bila orang 20 awak 15 kayak apa pian. Ini banyak lagi pekerjaan nah harus diselesaikan lah. Masya Allah, ini tugas dari kita sabarataan menuntungakan rumah Allah subhanahu wa ta'ala. Mudahan malam ini nah kita nih kawa sedikit seorang ya, kawa sedikit seorang menyumbangkan duit kita, gasan membantu panitia menuntungakan ini masjid. Banyak lagi nah dipoles-poles, di apa, banyaklah lagi PR-nya, intinya banyak kayak itu. Termasuk apanya lagi yang kurang, sound system kurang juga nah, babaya bunyi mic
Ini jangan be-efek gen, efeknya buangi aja. Ini sudah mantul suaranya nih, kada jelas jadinya. Alhamdulillah, malam hari ini kita dikumpulkan oleh Allah untuk bertabarruk, mengambil berkat dengan membaca dan mendengarkan sebagian dari sejarah yang berkaitan dengan hidup baginda Nabi. Sekaligus kita bertabarruk menghauli seorang wali besar, Al-Imam Bahrul Ulum, Syekhul Masyayikh fi zamanih, Al-Alim Al-Allamah Al-Arif Billah, Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Al-Banjari. Mudah-mudahan apa yang kita gawi malam hari ini menjadi wasilah kita dapat nazrah daripada Rasulullah, menjadi wasilah kita dipandang oleh Abah Guru dunia hingga ke dalam surga. Amin ya rabbal alamin. Salawat beriring salam selalu tercurah dan terlimpah keharibaan pimpinan alam, junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarga, para sahabat, dzurriyyat dan seluruh pengikut beliau ila akhirit duhuri wal ayyam. Hadirin sekalian rahimakumullah. Perjalanan Isra Mi'raj Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah perjalanan yang super ajaib. Perjalanan yang mestinya menempuh waktu puluhan ribu tahun, tapi itu bisa ditempuh oleh Nabi Muhammad dalam waktu yang sangat singkat. Dari Mekah ke Palestina pakai onta nang talaju 1 bulan hanya sampai. Dari bumi naik ke langit 500 tahun. Langit pertama, kedua 500 tahun. Terus 500 tahun, 500 tahun. Kali 7. Dari Mekah ke Palestina itu sudah menghajatkan umur 4000 tahun 1 bulan. Belum bulik, belum lagi. Perjalanan Nabi itu puluhan ribu tahun hanya sampai, tapi itu ditampakkan oleh Allah, linuriyahu min ayatina, kami menampakkan tanda kebesaran kami sedikit daripada tanda kebesaran kami. Jarak yang mestinya ditempuh puluhan ribu tahun itu cuma dijalani Nabi kita dalam waktu lailan. Lailan isim nakirah, isyaratun ila taqlili muddatih, isyarat bahwa waktu yang ditempuh oleh Nabi kita Muhammad sangat sedikit. Ada ulama yang mentafsirkan lailan 3 saat, 3 jam. Ada yang mentafsirkan 4 saat, 4 jam. Ada yang mentafsirkan qadru lahdhatin, sakijib mata. Inilah kebanyakan yang dipakai oleh para ulama. Nabi kita di Isra dan di Mi'rajkan cuma menempuh waktu qadru lahdhah, sekijib mata. Ditulis Syekh Abdurrahman Ad-Daibai dalam maulid beliau, summa arudduhu minal arash qabla ayyabrudal farash. Nabi dikembalikan daripada arash sebelum bekas belakang Nabi Barabah itu dingin. Awal-awal Nabi berangkat Isra Mi'raj, Nabi Barabah di Hijr Ismail, satu riwayat. Riwayat yang sebutingnya Nabi Barabah di rumah Ummi Hani. Ummi Hani namanya Sayyidah Atiqah binti Abi Thalib, sepupu Rasulullah. Rasulullah rancak guring di sini. Bahkan qailulah, guring hari siang, Nabi kita Muhammad rancak di rumahnya Ummi Hani.
Disitulah Ummi Hani meriwayatkan hadis Rasulullah guring bapaluhan. Paluhnya Rasulullah itu ditanai oleh Ummi Hani, dikumpulkan dalam wadah, kemudian dijadikan minyak harum gasan keluarga Sidin. Itulah hebatnya paluh Nabi kita Muhammad. Paluh Sidin berbau harum, berbeda dengan paluhnya kita. Paluhnya kita jadi manusia biasa ini macam-macam bau. Ada bau tarap masak, ada bau hayam bejarang, ada bau jinahong, macam-macam bau. Nah inilah kita jauh. Makanya Muhammadun basyarun walaysa kal basyari bal huwa yakutuhu wan nasu kal hajari. Nabi Muhammad itu memang manusia, tapi lain kayak manusia biasa. Ibarat batu, Nabi Muhammad kayak batu yakut, manusia seperti batu kerikil biasa. Itu perbedaan kita dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Panjang perjalanan Nabi, tapi ditempuh dalam waktu yang sangat singkat. Inilah mukjizat khawarikul adat yang terjadi kepada diri baginda Nabi. Dan tatkala kita mendapati sebuah mukjizat Nabi, maka di situ kita wajib menerimanya dengan iman, bukan dengan akal. Apabila kita menerima mukjizat dengan akal, seumuran kada pacang kawa percaya. Demikian pula karomat-karomat para wali, itu pun kita terima pakai iman, bukan pakai akal. Apabila kita menerima pakai akal, seumuran kada percaya biar. Abah guru sekumpul orang yang terkenal banyak memiliki karomat, seperti dicontohkan sewaktu di dalam pagar hendak diadakan haul Datuk Kalampayan pada bulan Syawal. Waktu itu banjir di dalam pagar. Lokasi untuk haulan berataan digenangi banyu. Lapor panitia, bah guru kayak apa nih esok acara, kita batalkan aja kah, kita tunda ke lain waktu? Apa jawaban abah guru? Kada usah ditunda, tetap esok acara. Tapi banjir abah guru, tetap esok acara. Subhanallah, malamnya banyu sabarataan turun, surut, jalanan karing, berataan karing, banyu turun sudah. Esok pun jadi acara. Selesai acara, naik pulang banyu basah. Ini sulit diterima oleh akal. Jadi banyu itu bersingkir lantaran menghormati abah guru. Lantaran menghormati abah guru, itu banyu itu bersingkir. Jakanya kada abah guru mungkin tatapainya banjir ha. Kadainya nang hakun jauh, tapi karena abah guru nang berkehendak, akhirnya banyu pun paham keadaan itu. Kawalah diterima pakai akal, mustahil pian. Dan karomat-karomat wali nang lain-lain pun demikian. Nang macam karamat Habib Soleh Tanggul. Habib Soleh Tanggul bisi karomat ari panas dihujanakan Sidin bakajut. Waktu kawan Sidin datang ke rumah, namanya Habib Hadi bin Abdullah Al-Haddar Banyuwangi. Habib Hadi ini kawan akrab Habib Soleh Tanggul. Ada beberapa orang wali nang bakawan lawan Sidin, diantaranya Habib Hadi sahib Banyuwangi, kemudian Al-Kutub Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad As-Segab Jeddah. Ini bakawan akrab dengan Habib Soleh Tanggul. Pas Habib Hadi datang ke rumah Habib Soleh, jar Habib Soleh, Habib Hadi, ente ndak boleh pulang dari rumah ana sebelum ente makan. Jawaban Habib Hadi, la ya Soleh, saya akan makan di rumah orang nanti acara nikahan, saya makan di sana saja.
Oh ndak bisa Bib, orang yang datang ke rumah saya harus makan baru boleh pulang. Ndak, saya makannya di sana aja. Bib, nanti kalau ente ndak makan di rumah saya, hujan lebat loh Bib. Jar Habib Soleh, hujan lebat loh Bib. Mana mungkin hujan lebat, panas begitu kok, ndak mungkin hujan. Ndak percaya Bib, hujan Bib, lebat Bib. Turun Habib Hadi, raw hujan sing labatan, padahal harinya panas biar masuk akal lah. Kada masuk akal, kita kan hujan bataritit holo muro holo are hanya turun hujan panas liwar kayak malam ini kan, panas liwar muro are hanya turun hujan. Ada Habib Soleh kada rahat papanasannya hujan jisidin labat hujan. Tapi ngaran talawani orang wali sama pada wali, ulur sidin selendang di bahu, rida nang kayak ini nah di ulur sidin, putar sidin oleh Habib Hadi nak diputar. Selendang tuh diputar beberapa kali, imbah sidin memutar langsung harinya panas. Jadi jar Habib Soleh, akhirnya ente keluarkan juga simpanan ente. Nah itu karomat bubuhan sidin. Tuh kadang kalau diterima akal itu hujan sing labatan langsung taduh imbah dikibah pakai selendang. Itu nerimanya pakai iman. Ada lagi nang banget pada ngintopian. Karomat Kiai As'ad Syamsul Arifin, Situbondo, Jawa Timur. Kiai As'ad tuh bisi karomat banyak, diantaranya waktu sidin pesantrennya hendak dibom oleh Belanda. Kiai As'ad ini orangnya ketujuh menjadi memotorisasi memahuluakan orang untuk melawan Belanda. Kalah terus Belanda, dapatnya Kiai As'ad. Jar Belanda nih kita pikirkan Kiai As'adnya harus mati lawan prajurit-prajuritnya, santri-santrinya matian berataan. Ambil kesimpulan jar Belanda kita bom pesantrennya. Pesawat Belanda tuh pian kulilik di lokasi pesantren. Santri ini abut berataan, Kiai, pesawat Belanda Kiai, bahaya. Ada yang melihat diguguri bom, bom gugur. Kiai ada bom, ndak ada ndak ada bom semangka. Kiai As'ad, ndak ada bom semangka. Kiai gugur bom berubah jadi semangka. Belah Kiai, dibelah dimakani oleh para santri. Ayo bayangkan pian, bom diguguri lagi, bom Kiai semangka jisidin, gugur jadi semangka pulang. Dibelah lagi, dimakan lagi, berapa biji bom gugur semuanya jadi semangka. Masuk akal lah bian? Kada masuk akal. Itu kada kawa diterima pakai akal, itu hanya bisa diterima pakai iman. Nah itulah khawarikul adat yang terjadi pada diri para wali, apalagi yang terjadi pada diri para nabi dan rasul, maka itu sudah jelas kada kawa diterima pakai akal, tapi wajib diterima pakai iman. Nah hadirin sekalian rahimakumullah, perjalanan Isra Mi'raj yang ditempuh oleh Nabi kita tersebut, Allah menyediakan waktunya di malam hari. Allah menyediakan waktu di malam hari untuk perjalanan sang kekasih menemui kekasihnya. Kenapa dipilih waktu malam? Isra Mi'raj kada dipilih Allah waktu siang, karena pada sejatinya waktu malam jauh lebih afdol daripada waktu siang. Jadi kalau hendak bertanding bahaharatan, waktu malam lebih harat daripada waktu siang. Semua para nabi dan rasul dilantik oleh Allah hari malam.
Nabi kita Muhammad dilantik jadi rasul waktunya malam. Dan bahkan para wali-wali pun biasanya dilantik hari malam juga. Orang jadi wali itu karancakannya hari malam. Pengangkatan seseorang jadi wali itu hari malam. Contoh, dulu di zaman Al-Imam Al-Qutub Al-Habib Abu Bakar Al-Adni bin Abdullah Al-Idrus Qutbul Mala. Zamannya Habib Abu Bakar Adni, waktu sidin tahajud jam 2, tiba-tiba rumah sidin dinaiki oleh maling. Maling ini salah naik. Kenapa maka tak naik ke rumah tuan guru? Apa nari juntan? Ulun ingat benar bahari lagi mondok. Asrama kami itu dinaiki maling. Tapi ulun 3 lembar bahari hilang. Jadi maling ini rupanya kada ada bisi tapeh. Mencuntani tapeh. Jaga pengharat, jaga BHS karena dicuntan bepala. Mencuntan tapeh nang sutra Samarinda palsu ngintu ha. 3 lembar hilang bahari. Naik ke rumah paguruan kami. Napa nah nang dicuntannya kalambu. Ngulan bener jago maleng nih. Ada dagawian kalambu dicuntan bubungulan gesen apa becuntan kalambu. La ilaha illallah. Maling salah naik kayak nah, maling salah naik. Pas tanaiki rumah Habib Abu Bakar Adni, babayan naik ngarannya sidin rahat manahajud, bediam maling tadi kada jadi mencuntan, bediam maling tadi. Sekalinya imbahnya bediam di bawah ranjang nih bapatak lulungkang tabuka saurangan. Ngerti kalau lulungkang lah, udah mendai orang muntai kada mengerti. Lulungkang bahasa Indonesia jendela, bahasa Arab nasionalnya nafidah, bahasa Arab pasar takoh. Orang Arab menjambat qop gab tagah. Bahasa Arabnya jendela tuh tagah. PL amarnya buka iftah, itu nasional, Arab nasional. Tapi kalau Arab pasar fuku untuk laki-laki, fuku tagah, buka jendela. Tapi kalau PL amar untuk bibinian, barisnya berubah jadi kasroh. Baca seorang. Aku kada wani baca atau lahan biar. Hahanyaran datang ke Arab pememai. Orang Indonesia nih, ya khadimah ja Arab. Fuk tagah. Bebaris bang di bawah lah. Ulun kada wani baca nah. Fuk tagah ja Arab. Bungol si Arab nih jar. Bersama timur, ma ja Arab apa aja? Tambuk ikam jar. Ma ja Arab apa jar? Tagah. Aku hanyar malarap semalam tahu aja. Bungol bener. Tuh nembungol Arab ke saurang kan nembungol. Saurang nembungol kada paham bahasa urang. Makanya belajar dulu anak ke Arab tuh belajar supaya nyaman lah kayak itu nah. Bahasa Inggris belajar juga kan. Kalau pina hendak jadi pramugari kan perlu bahasa Inggris tuh. I am as the planting in the God gitu. The planting is the God ya. Anu hayam tagugur kaparit gitu. Kalau bahasa Inggrisnya niur gugur, mulai atas tuh parapas in the book. Parapas in the book. Mbah memparapas hanya mendebuk. Nah kayak itu. Tabuka lulungkang. Dung ya tabuka langsung. Assalamualaikum jar. Beberapa orang wali datang. Waalaikumsalam jar Habib. Apa kabar bubuhan ikam datang batangah malaman?
kami melaporkan bahwa di belahan dunia anu ada wali yang malam ini meninggal dunia. Nya wali itu pian ada wali nang jumlahnya harus saitu, kada boleh kurang. Misalnya jumlahnya 70 orang. Pokoknya bila mati seikong, lantik lagi seikong. Mati seikong, lantik lagi seikong. Mati seikong, dilantik lagi seikong. Harus genap. Harus genap, misalnya 70 bilangannya, harus genap. Malam itu si wali tadi meninggal. Pas meninggal dilaporkan, Habib Abu Bakar Adni kan zaman itu kutubnya, pimpinan para wali sedunia. Kami melaporkan di belahan dunia anu ada wali nang meninggal dunia. Siapa kira-kira gantinya wahai Habib? Sudah ada Jasidin. Itu gantinya nani buah ranjang. Caget mata maling langsung. Jasidin, keluar. Paksa keluar. Rencana hendak bepatak, pas ketahuan Sidin. Keluar Jasidin. Maukah ikam malam ini jadi wali? Bujuran lah Bib. Bujuran. Ikam jadi wali, maukah malam ini? Kalau nyapian memerintah, siap Bib. Nah Jasidin, inya sudah siap. Ini gagantiannya. Langsung ditunjuk malam itu juga pian jadi wali. Ayo hebatnya. Masuk ke rumah wali, Sidin jadi maling. Keluar pada rumah wali, Sidin jadi wali. Itu untungnya pian. Nah makanya tapi ini jangan dicoba. Mentang-mentang kena masuk ke rumah tuan guru hendak dicoba. Kalau pina keluar jadi wali guru aja. Nah ada pian bincul muha pukuli orang. Itu jangan dicoba-coba gitu. Itu di zaman Al-Imam Al-Qutub Al-Habib Abu Bakar Adni bin Abdullah Al-Idrus Qutbul Mala. Nah malam kalau Sidin menunjuk orang tuh jadi wali malam. Karancakan orang jadi wali itu resmi diangkat jadi wali malam. Karena malam waktu yang istimewa. Suatu malam abah guru sekumpul pernah bermimpi melihat Safinatul Aulia, kapal para wali. Abah guru hendak masuk, belum diberi izin. Malam Jumat berikutnya mimpi lagi Safinatul Aulia, hendak masuk, belum diberi izin. Malam Jumat nang berikutnya hanyar diberi izin. Di antara orang nang menyambut abah guru di dalam kapal Safinatul Aulia tadi yaitu Al-Habib Abdullah Barakbah, yang kainanya pas Sidin ke Pulau Jawa, Habib itulah yang pertama kali menyambut Sidin datang di Pulau Jawa. Itu malam kejadiannya. Banyak kursi kosong masih di dalam. Safinatul Aulia itu banyak kursi kosong di dalamnya. Banyak pahamannya apa? Kursi kewalian itu banyak nang kosong. Kenapa yo? Maka banyak kosong. Kursi DPR hibak pian. Tapi kursi jadi wali, kursi para wali banyak kosong. Kenapa maka kosong? Karena persyaratan orang jadi wali berat. Di antaranya apa nah? Persyaratan orang jadi wali, satu, qillatut ta'am, sedikit makan. Ini udah belain non kita nah. Kita nih bila nasi kada sampai ke pohon gulu kada ampeh. Mau kada sampai ke pohon gulu jalan mana nagok. Sampai ke sini nah mahungak. Padahal kan sudah diberi aturan parut tuh dibagi 3. Sepertiga wadah makanan, sepertiga wadah banyu, sepertiga wadah angin. Stabil. Nang ini nih wadah angin dibuatin nasi. Emang kata mahungak. Di bulan puasa narancak rajin. Bila buka puasa nang kada maingat. Cukup sudah bahari buka puasa manganganak. Ini sudah Tuhan, jangan lagi manganganak. Tuhan ada berapa ada umur? Tatap buka puasa menggaus. Minum es kada nang behinakan lagi. Guk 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 guk. Aja. Tuntung buka ke itulah. Kada ada lalu menjalankan sunnah Nabi itu kada ada lalu. Kalau pang buka puasa tuh berpikir makan korma dulu kada ada. Korma tuh gin leh tak dikit pahalanya.
Nang paling ganal sama sekali buka puasa tuh pakai rutop, korma mangkal. Ini nang paling ganal pahalanya. Kalau tamar tuh masih teka bawah lipel pahalanya, sedikit pahalanya. Tapi kita paling banyak mengamalkan makan tamar waktu berbuka. Padahal rutop tuh paling ganal pahalanya. Larang lah harganya, saparapat rajin 85 lah. Saparapat gitu rutop. Taharat lah kayak itu nah. Bismillah, cobalah buka puasa tuh kan pakailah sunnah Rasulullah. Berbunyi basuh tangan. Bismillahirrahmanirrahim. Makan korma sebiji. Minum banyu 3 tiguk. Ambil cangkir pakai tangan kanan. Bismillah. Guk. Alhamdulillah. Bismillah. Guk. Alhamdulillah. Bismillah. Guk. Alhamdulillah. Cukup. Jangan lebih. Hanya membaca doa. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizkika aftartu dhahabat dhama'u wa batallatil uruku wa thabatal ajru insyaallah. Selesai baca doa, bertunduk satu mat, berkijim mata, hati berucap, ya Allah, inilah puasa ulun. Kadakawa puasa nang kaya orang wali, kadakawa puasa nang kaya orang soleh. Inilah keadaan puasa ulun, tapi ulun memohon mudahan pian manarima. Selesai. Hanya makan, hanya minum biasa. Kayak itulah pian rajin buka puasa lah. Nah, ini nih. Karancakan kita tuh membaca doa berbuka pas berbunyi sirine leh. Berbunyi Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu. Langsung hanyar makan korma kayak itu kalau leh. Padahal kita dilajari rajin oleh guru kita baca doa tuh berdudi. Makan korma berdahulu, minum hanyar baca doa. Sesuai lawan kata-katanya kan kayak itu. Wa ala rizqika aftartu. Atas rajaki pian ulun sudah berbuka. Dhahabat dhama'u, hilang haus. Wabatallatil uruku, basah dah tenggorokan. Mun belum buka maulah basah. Enggak ada maulah. Nah, nang pas tuh berarti imbah makan, imbah nginum, makan korma hanya nginum, hanya baca. Tapi itu kada masalah, Pang. Cuman nang bagusnya kayak itu nah. Kada ada masalah, boleh-boleh aja, Pang. Aku guru aja tak baca berdahulu terus saya. Kada apa-apa, boleh-boleh jangan usah bakalahi, Bang. Maka kayak itu aja nak bakalahi lah. Memauki banyak lagi tugas kita jadi tuan guru nih, banyak nang mabok, banyak nang main judi, banyak nang bezina, banyak. Kenapa urusan buka puasa baca doa berdahulu atau berdudi dipermasalahkan? Ya itu tak usah gini kayak itu tuh sarah aja, yang pentingnya berdoa syukuram daripada nang ngap langsung ada berdoa sama sekali ngarannya. Ini rancakna bila buka puasa makan kada mengingat. Rancak banget bila buka puasa makan kada mengingat. Akhirnya taraweh kada kawa. Taraweh kama jenya anak hada hawa-haweh akak bacaca pandir. Napa ngada ko bihinak. Parut hibak maanit parut. Pisit nako bihinak lagi. Nah gitu ngarannya jurang bubungulan. Hungang, yang itu tuh hungang tuh. Ada pintar sama sekali. Coba diatur kayak itu nah supaya kita beribadat nyaman. Qillatut ta'am, orang jadi wali itu makannya sedikit. Kemudian orang jadi wali itu berisi syarat qillatul manam, sedikit guring. Orang jadi wali itu kada pangguringan. Belain pulang lawan kita nih bebaya tandak mangaruh dah. Ayo belain orang wali qillatul manam. Bahkan Syekh Saman Al-Madani beliau memberikan wasiat kepada anak muridnya dan kepada kita seberadaan, alaikum biqiyamil ashar, kata Syekh Saman, fa inna sahiya fihi afdalu minan naimi walau lam yakun mashghulan bil adhkar.
alaikum biqiyamil ashar, lazimkanlah oleh kalian, lazimkanlah atas kalian bangun di waktu sahur. Karena orang yang tak bangun pada waktu itu afdalu minan naimi, lebih afdal daripada orang nangguring. Walau lam yakun masyghulan bil adhkar, sekalipun inya kadada disibukkan dengan zikir. Bangun wara, beribadat kada. Takalap jam 3 bangun, metihi jam 3 guring nggak pulang. Itu udah harat dibanding nang guring kada bangunan sampai ke subuh. Paham pian? Asal ada tabangun ja hari malam tuh itu harat sudah. Asal ada tabangun biar kada beribadat harat sudah jasa saman. Apalagi kawa beribadat. Sembayang tahajud kawa wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa ayyab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Tengah malam kita disuruh bangun tahajud, sujud 2 rakaat menyembah kepada Allah, meminta. Tengah malam tuh sinyal nyaman nang menyurung proposal kada tapi banyak, jadi mungkin kita mantar lakas jadi yaitu. Dan kebiasaan orang wali jam 2 jam 3 itu pasti bangun berdoa, mendoakan umat Nabi Muhammad. Makanya jar abah guru kubah nyawa aja sidin amun kada tabangun, nyawa amun tabangun di waktu malam, tapi nyawa kada kawa beribadat, nyawa kada kawa sembahyang tahajud, nyawa bangun ucapakan amin amin amin. Apa nang diaminakan? Yakin bila jam 2 jam 3 sampai mendekati subuh itu waktunya orang wali berdoa. Kita main baca amin, niat maaminakan nang dipinta oleh orang wali. Kayak itu jisidin. Nah cuma ngarannya maaminakan bahapel pian ngalehai. Kalau busiah pang orang wali minta bini 4, kita maaminakan kabul insyaallah. Kabul itu efek sampingnya maaminakan bahapel tuh ya kayak itu tuh. Munnya orang wali meminta artinya nang normal-normal aja oke lah. Busiah aja sidin aku malam ini nah. Ya Allah minta mudahan kau babini 3 misalnya. Amin ya kita. Kabul pas sidin kabul kita kabul juga. Nen kayak itu. Allah kirim. Hakon nai lo bo. Amun laki babini basah hakon lah. Bo. Hei. Laki babini basah hakon lah. Nambahi nyaman ringan gawian pian. Ada nambah masak, ada namanya ngaiwak, ada nambah tatapas, ada nang badadadai, kan ringan gawian pian. Kadahakon lah bo. Hui, bah binian nih juga. Bahkan bibinian tuh lamun ditakoni aja kan ditakoni nah. Mana bu baiknya laki mati berdahulu lawan bini mati berdahulu? Jawabannya pasti laki jar. Hendak benar rupanya laki mati berdahulu. Padahal bu tak bagus bini mati berdahulu pada laki. Boh kenapa guru jar? Bagus dulu guru laki mati berdahulu nyaman, lebih baik melihat inya mati daripada bersanding dengan orang lain. Binian sampai ke alam barzah menimburu kayak apa kisahnya? Ada orang batakon ulun pian guru aja ulun lagi bini garing tadi diucapinya abahnya aja hakon kapian besumpah lawan ulun jar apa jinya laki iringi ulun lah abahnya jinya laki demi Allah saya bersumpah tidak akan kawin lagi setelah istri saya mati. Ulun guru itu sambet-sambet dah sumpah kayak itu kayak apa? Tabarung benar bini mati kayak apa yo? Awak anom masih? Kayak apa guru jar? Kawal aja ulun kawin aja pun apa bang susahnya? Belalapah. Talanggar sumpah guru aja bayar kaparat sumpah napa gerang? Daripada pian bezina baik kawin. Nah belalapah mikirakan kakak itu.
lawan guru aja diwanti-wanti almarhumah bini jar bila pian kawin kan ajar ku datangi jari malam biar jo ulun ingin datangi deh papa berarti bini pian mati jadi hantu marah ingin datangi apa sih itu ngarannya bini ini talalu menimburu sampai ke alam barzah talalu ngarannya gitu la ilaha illallah nang bagus tuh binian mati terdahulu pada laki bagus bener toh bujuran ini bukan urusan nafsu nih kalau bibinian mati terdahulu pada laki si bibin ini sudah mengantongi ridho dari lakinya untung nggak ada parahatan garing berucap lawan laki abahnya ulun nih banyak salah lawan pian diseneran dia laki kau banyak salah dia laki lawan aku ulun minta rela ulun minta ridho lawan pian dunia akhirat inggih jenya laki aku ridho lawan ikam wayah ini pun ikam hendak mati aku siap aku ridho jenya laki aku ridho lawan ikam bu ucapan laki macam itu lawan pian itu membukakan pintu surga semuanya aku ridho lawan ikam terbuka pian pintu surga berataan yuk bayangkan pian silahkan milih hendak nama masuk asal pian sudah mengantongi ridho laki pian. Pertanyaan ulun berikutnya, maukah pian meninggal lebih dulu daripada laki pian? Nah kada aja pulang. Maka surga bu aina mahadang kada mau lah pian. Sampai ada bibinian menjawab baik beimbai guru aja. Bila beimbai itu jolon ya nang rajin diranjah motor truk ditimbuk tuh. Mati tapi imbai itu ada nyamanan baik begilir juga pian begilir kayak itu han bibinian makanya bibiniannya tugas pian itu mencari ridho laki pian tuh di Banjarmasin ada seorang waliyah namanya Hubabah Mastura binti Saleh Al-Habsyi. Hubabah Mastura apa amalan sidin sampai sidin rancak bermimpi berdapat Rasulullah sampai sidin rancak yaqadhah dengan Nabi Muhammad bibinian lo biar Hubabah Mastura binti Saleh Al-Habsyi apa amalan sidin sidin diberi gelar Rabi'atul Adawiyah di zamannya tahu biar amalannya hendak guring Hubabah Mastura bila hendak guring minta rela lawan laki sidin kalau kok dalam seharian itu ada tak salah lawan laki kemudian Hubabah Mastura berucap abahnya ulun malam ini dipakaikah kadakah itu ucapan Hubabah jarnya laki kada santai aja kita malam ini ulun permisi guring bedahulu inggih jenya laki itu amalan Hubabah sampai mengangkat derajat beliau tinggi di hadapan Allah bayangkan pian bu pian suahlah nawari laki pian nah ada orang laki aja menggawil pian kada suah menawari kayak apa kayak itu ada nanti gawil menyimbah nah jenya laki muyaknya nah aja menyimbah dangari bibinian dangari talinga atau baik-baik apabila sudah seorang lelaki mengucapkan qabiltu nikahaha wa tazwijaha li nafsi bil mahril madhkuri halan diucapkan macam itu mulai ujung kepala pian sampai batis pian ampun laki pian pian kada boleh memalarakan makanya bibinian tuh guring dah boleh bersalawar jaga-jaga kalau kau laki maigau amun laki maigau kan tinggal menggawi aja selesai biar pian sambil guring kada apa-apa itu nang ini nih guring meniga lapis selawar kayak apa aduh bibinian tuturuti Hubabah Masturo manawari lakinya kayak itu hendak guring makanya sidin rancak berdapat Rasulullah dulu Hubabah pernah dibawa ke Raci dibawa ke Dalwa saat Abuya Al-Habib Zain bin Hasan bin Ahmad Baharun garing
Waktu Abuya itu mengajar kitab Ihya juz 3, Abuya diberikan was-was, rancak garing. Maka di antara yang bisa menyembuhkan penyakit Abuya itu adalah Hubabah Mastura. Diberikan banyu tawar oleh beliau, Hubabah Mastura memberikan, Abuya Habib Zain pun sembuh. Itu yang diceritakan oleh Sayyidil Walid Al-Habib Segaf bin Hasan bin Ahmad Baharun. Itu Hubabah Mastura, ampih langsung Habib Zain dari garingnya. Bahkan Habib Segaf mengatakan kamar yang dimasuki oleh Hubabah Mastura, ketika beliau keluar dari kamar tersebut 3 hari bau gaharu Rasulullah kada hilang. Rasulullah datang ke kamar di mana Hubabah Mastura ada. Subhanallah, amalan sidin apa? Lawan laki pasian benar. Binian wah ini banyak wani lawan laki pian. Laki itu datang nah pakai cak pinggang berdahulu di muhara lawang. Nah jajal laki dada nyai rungging berdiri hintang lawang. Pakai cak pinggang berdahulu nah. Ini aku paham di jenya laki ini pasti cari saturan. Jamu paham keluarkan. Hanya laki belum naik ke rumah lagi belum, sudah no di muara lawang. Satoran kayak itulah jadi bini. La ilaha illallah. Orang jadi bini itu masuk akan laki ke rumah dulu, dibikin rileks suasana. Hanyar betakon abahnya pian hendak minum napa, tihah kupiah susu isah. Aku jenya laki susu isah aja. Iya nyalaki juahan katuju bana mau mancing-mancing kada dah sudah ditawarin ngento iya sudah ulahakan kayak itu jadi bini-bini yang baik. Neng ini kada buka halawang seorang masuk situ tuh kopi ada di padu ulah seorang. La ilaha illallah, nyaman lah datang begawi disuruh mengolah seorang tuh nyaman lah, kada nyaman. Makanya bu, jangan mustahil laki pian mencari kenyamanan di luar rumah, karena di rumah rasanya kada nyaman. Itu di warung Jablay biniannya lemah lembut loh bu, datang dilayani, dipusutinya di bahu, pian hendak minum napa, dipijatinya pulang secangkir 50.000, kada apa-apa aja nyalaki aku bayar. Tapi perasaanku tenang aja nyalaki. Akhirnya laki ketujuh menjablay, saban malam menjablay, tulak jam 7 bulik jam 7. Akhirnya bini datang ke wadah tuan guru, nih laki ulun pindah balali pulang. Balali kayak apa aja tuan guru? Itu nah kada tapi mau lagi guring di rumah. Stop je guru ikam pandir. Aku hendak bertakon, ikam di rumah kayak apa lawan laki? Kayak ini, kayak gini. Je guru cucuk kai. Kalakuanmu juga nggak ada sampuraka. Makanya lakimu mencari kenyamanan di luar. Han tuan guru nih sama bener pitua ajar. Salah tuan guru pulang lah. Ini nih bibinian nih selalu benar nih ya kayak ini nih. Alih benar dilawani sudah tahun yang salah seorang tetap mengaras bujur. Tuh di jalan raya rancak kalau aja nah mari hiteng ke kiri, orangnya ke kanan menuju barang. Binian dong ranjah orang bamamai mana mata aja. Aku aja paman dan menjawab cilai minta maaf pian masalah pian mari tingkah kiri kenapa pian ke kanan kam kada bakal aja kada melihat ke orang menyubarang aja. Nah binian pian makanya talawan di binian nih ngalih banget ngalih. Di Quran tuh sampai ada surah Al-Mujadalah, sebagian ahli tafsir menyebut mujadilah wanita pendebat. Ada gegempangan Rasulullah jadi debatnya pian. Mana ada orang wani mendebat Nabi Muhammad kecuali bibinian. Binian jangan wani. Lagi siapa lagi tuan guru makin nyoai. Behimatnya mama mai. Ku jurang mung guru kayak situ hajurang. Harumbu kada karuan tampuh. Nah itu. Minta maaf bulah. Tamamai pian malam ini nah. Tapi sebujurnya patut juga pang bibinian dirancak dipadahi, karena kita mendengar khobar di dalam neraka tuh banyak binian. Jadi wajar binian tuh rancak dipadahi supaya ingat ulun ni mamadahi pian bukan menyari kipian,
Man ahabbaka nasahaka. Orang yang mencintai engkau adalah orang yang menasihati engkau. Berarti mu ulun memadahi pian, pahamannya ulun cinta lan bubuhan pian. Ulun kada hendak pian masuk neraka. Dah hendak. Artinya buhan pian nih samuhara tapusan binian nih masuk surga berataan. Bini ulun pang bedahulu. Nyapai bini ulun tertinggal. Bini ulun berdahulu kan bukan pian masuk surga juga. Itu yang kita kehendaki. Makanya kita rancak mau ulang-ulang nasihat ini, kita ulang terus supaya bibinian itu mau sadar, mau jadi orang baik pian. Lawan laki itu kunci utamanya bibinian. Dah kembali ke pembahasan. Qillatul manam, sedikit guring, itu orang hendak jadi wali. Lalu berikutnya apa? Qillatul kalam, sedikit bapandir. Orang hendak jadi wali itu kada banyak pandir. Pandir nang pentingnya aja, nang kada penting kada perlu. Tapi ngarannya manusia, tipenya manusia ini lain-lain lah. Ada manusia nang pamandir. Ada manusia nang dilahirakan memang lulucuan. Belum bapandir tatawa ada orang. Ada setuangannya nang kakak itu kayak Pak. Ada juga pian manusia tuh nang kada pemandir, tapi bila mau bapandir sekali sekampungan orang sakit hati. Ada aja manusia nang kayak itu. Bapandir kada tapi bisa, tapi bila nya bapandir pian bah sakit hati orang sekampungan. La ilaha illallah wa la a'yadu billahi min dalik. Kita berisi arahan daripada Nabi, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan au liyasmut. Mun kita beriman, ucapkan ucapan yang baik, kalau kada kawa diam lebih selamat. Pian wahini jangan banyak pandir lagi. Itu Sayyidul Walid Habib Segaf bin Hasan bin Hamad Baharun memberikan nasihat khusus kepada pribadi ulun. Kata beliau, antum ya Nur, jalan-jalan aja, antum dakwah jalan. Silahkan selama antum sehat, antum punya kesempatan, antum jalan. Terus jalan untuk dakwah. Antum masuki semuanya. Ya masjid, ya musalla, ya pondok, ya majlis, ya kuliahan, ya fakultas, sampai ke instansi-instansi pemerintahan pun kalau kamu bisa masuk ke sana. Sampaikan dakwah. Cuma pesan saya dalam menyampaikan dakwah, kamu harus hati-hati dalam berkata-kata. Di antaranya, kamu jangan menyebut kelompok-kelompok yang berbeda dengan kamu secara gamblang. Boleh menyebut tapi dengan ciri-ciri umum. Jangan menyambat ngaran. Bila menyambat ngaran, wah ini ada pasalnya pian. Bahaya, bisa tuntut orang kita. Bila orang kada terima, laporkan orang, bisa masuk penjara. Itu toh, wala'iyadu billahi min dalik. Lawan jisidin, antum dalam berdakwah perhatikan, jangan ikut-ikutan berpolitik. Terus dakwah, tapi jangan umpat politik. Berarti guru itu sudah faham, sidin sudah faham, pribadi kita kada kawa dimasukkan ke politik. Bila kita mulai masuk di politik, pasti hanyut. Kalau memang perintah guru kita harus berpolitik, oke, maju. Calon nikah menjadi bupati, sudah bismillah calon. Tapi mung guru kada menyuruh, jangan hendak bisa calon. Habisi duit wara. Nah, kayak itu. Jangan berpolitik jisidin. Lawan pian mung kita kadang mengerti urusan nang kayak itu, jangan banyak pandir lah. Ini nah, dengarkan wahai kaum muslimin. Negara Indonesia ini negara yang saat ini mengalami macam-macam. Kita nang kada ahli, stop. Jangan banyak pandir. Beranai aja. Jangan banyak pandir, mun kada ahli. Tapi kalau ahli, silahkan surung pendapat. Mun kita ahli, nang kada ahli jangan coba-coba, berdiam aja lebih selamat. Ini kada macam-macam disambat rajin. Pian melihatlah sepak terjang guru-guru kita, habaib kita, ulama-ulama kita, itu berbeda-beda langkahnya. Antara satu habaib dengan habaib yang lain jangan disaung. Antara tuan guru dengan tuan guru yang lain jangan diadu domba. Mereka memilih jalan yang berbeda, semuanya ada alasan.
Kalau pian mengerti dunia perpolitikan Indonesia, pian pasti takurihing melihat. Oh pantas Habib ini ke ini kelakuan Sidin. Oh pantas Habib ini ke ini kelakuan Sidin. Ternyata politiknya macam ini. Pian mau kada mengaji itu kada mengerti pian. Makanya mau kada mengerti berenai aja, jangan banyak pandir. Nah, sedangkan masyarakat kita nih ketujuh marudai, ketujuh pandir aja banyak. Minta maaf lah, dulu ini ulun beri contoh. Dulu di zaman yang sama ada dua orang ulama besar sama pada wali. Pertama Sayyid Muhammad Amin Qutbi. Ini tipe ulama anti dengan pemerintah. Di sisi yang lain ada kawan Sidin Sayyid Alawi bin Abbas Al-Maliki, abahnya Sayyid Muhammad. Ini beliau oke-oke aja lawan pemerintah Saudi. Bahkan beliau dilantik jadi penasehat kerajaan Saudi. Sayyid Muhammad Amin anti keluar masuk di istana kerajaan. Tapi Sayyid Alawi keluar masuk tiap hari di istana kerajaan. Ketika pian melihat seperti ini, apa pendapat pian? Ini mun kadada ilmunya bisa menyalahkan. Bah, Sayyid Alawi ini keluar masuk di istana. Ah, camoh sudah tuan guru nang kayak ini. Stop, bepandir nang kayak itu. Pian kada tahu apa yang terjadi di dalam istana. Kalau kadada orang alim nama warnai pemerintah, makin larut pemerintah dalam kezaliman. Syukur ada orang alim masuk di istana. Sedikit banyaknya kawa mewarnai. Kita berkuciak di bawah sini puluhan ribu manusia, belum tentu di atas orang mendengar. Tapi orang di dalam sana bepandir sedikit didengar orang. Paham pian? Makanya bila kita kada ahli jangan bepandir. Ulama nang kada hendak sarantang saruntung lawan pemerintah, silahkan. Itu jalan beliau. Tapi harus ada ulama nang kawa ma'arahakan pemerintah. Dan itu kada berataan ulama kawa. Kada berataan ulama dan dipakai oleh pemerintah. Ada ulama-ulama tertentu aja nang artinya kawa bepandir langsung diterima pandirannya oleh pemerintah. Nang lain kada wani pian. Nah, adalah tuan guru nang wani menelpon bupati jam 3 subuh. Kan bupati itu istirahat jam 3. Tuan guru nang tadahnya ganal, nang pengaruhnya besar, jam 3 subuh telponi Sidin bupati. Karena Sidin merasa ada nang kada nyaman di kabupaten. Tuan guru lain dewan nih menelpon. Sidin wani, Pak Bupati, iya abah guru ada apa? Itu nak kenapa jalan macetnya? Ulahakan jin beristilah lahannya. Kada lawas 2 bulan kemudian jadi lahan tersebut. Kan telepon nih Sidin jam 3. Urangnya nawani kayak itu pian. Coba mau kayak kita nelpon Sidin jam 3. Mamai Sidin wara. Apa aja Sidin orang guring ditelepon nih. Kalah tadah. Ada orang-orang tertentu nang kawa mempengaruhi di pemerintahan. Nah macam Sayyid Alawi bin Abbas Al-Maliki itu jadi penasehat kerajaan. Kerajaan Saudi bisa mendapatkan arahan dari beliau. Kayak itu untungnya. Jadi pian stop bepandir. Jangan menyalahkan tuan guru yang berpolitik. Jangan juga menyalahkan tuan guru nang anti dengan pemerintah. Jangan juga. Sabarataan memiliki alasan. Beliau alim, beliau mengerti dengan ilmu. Kita jangan banyak pandir. Kita nang kekurangan ilmu jangan coba-coba mendekti lawan orang alim. Ini akhir zaman nih, orang bungol pinapa iyanya mendekti orang alim. Tuh lihat di YouTube tuh, di Facebook, di Instagram, bunyi alim aja berataan. Bila ada tuan guru nang kayak ini, ya dah protes berdahulu. Bah aja tuan guru nang ini kurangnya gini. Seorang alahan pada Sidin kurangnya alim udah kada protes pak iyanya. Ini pang sifat manusia lah, ke ahlul protes, ketujuh protes manusia ini deh. Nah inilah masyarakat muslimin. Makanya sulit kita nih hendak jadi wali. Kenapa? Persyaratannya itu barat benar. Nah kembali ke kisah tadi. Jadi Allah Ta'ala
memberikan waktu yang spesial untuk Nabi Muhammad waktu malam Isra Mi'raj, disediakan waktunya hari malam bukan siang, karena malam lebih afdal daripada waktu siang. Maka dari itu masyarul muslimin, gunakanlah waktu malam sebaik-baiknya. Gunakan waktu malam untuk berdoa, gunakan waktu malam untuk beribadat, sebagaimana ulama-ulama kita dahulu. Siang kita bercari untuk dunia, malam kita bercari untuk akhirat. Kita gunakan waktu malam itu untuk munajat kepada Allah. Inilah kira-kira yang dapat ulun sampaikan. Minta ridha, minta halal, minta maaf lawan pian-pian sabarataan. Demikian, mudah-mudahan yang berhadir semuanya dihapuskan dosa-dosanya oleh Allah, qabul segala hajat, selamat berataan dunia sampai akhirat. Demikian, hadza minni wal afu minkum. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami ucapkan kepada Bapak Mualim tadi yang telah memberikan panjang lebar ceramahnya. Kembali kami mintakan kepada Bapak Mualim untuk membacakan salawat atau syair sembari kami mengedarakan sorban berjalan guna untuk pembangunan masjid kita. Pada kawan-kawan dipersilahkan untuk menggelar sorbannya, yang mana sumbangan pian nanti akan kami kumpulkan untuk pembangunan masjid kita. Terima kasih. Saya. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu sallallahu
sallallahu ala Muhammad ya Rabbi salli wa sallim. Baik, selanjutnya kita masuki acara yang kelima, yakni doa. Untuk doa ini kami mintakan kepada Ayahanda Kiai Haji Mahlani, waktu dan kesempatannya dipersilahkan. Doa haul. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma iftah 'alaina futuha arifin wa ij'alna min ulamil amilin. Dasri Allah, dasri Allah, dasri subhanallah, dasri Allahumma sa'alnaka ya Rabb syata qalbi wal jasad wa afiatan abdan bi ahli wal walad wa tulal hayatin makamal istiqamah wa hibzan minal hammi wal kibri wal riya wal uji wal hasad dan batinan wa asan gaira qasin yakun lana wa nana laman ajir asyad wa senada bin bi'al jami'i wa barikallahu ya baru ya sa'ul janabi Mustafa khairil warai beriman samanan jaman sajad Rabbana zalamna musana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu Rabbuna Madal Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmadal Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmadal Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Dengan berakhirnya dua tadi, maka berakhirlah acara kita pada hari ini. Ulun selaku pembawa acara mengucapkan ampun dan maaf. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.